On rigole bien avec les Slovaques, enfin presque. No, no. Good. Hej, len neviem, čo na ňom akože Denavi taký taký čudný. Hey, Ale dobrý chlapec, you no. like Marseille? Dobrý, Yes, chlapec. Marcel is very, very good. Dobrý chlapec, no taký mal vlastne jak pudlík trošku. J'ai compris ça, j'ai compris. Aj nohy má krátke, ne? Oui. Ale zlatý. Zlatý, Neviem, čo ne? na ňom vidieť Dena, okrem toho, že je zlatý, ale Oui, celkom Oui, pohode oui. chlapec. j'ai compris un peu. Marcel je ok. pekné, len ty si taký zvláštny trošku. Nie? Ils sont drôles les Slovaques en vrai. On se comprend pas mais on rigole bien ensemble. Oui, oui, oui. Oj. Co to? C'est quoi ça? On rigole bébé, on Oh, parle, on I'm happy you rigole. are tranquille. good together. Nič zo správne sa. Oh, family!